Sakeling Rong lapen Korkanthi constituency, lapen Korkanthi pen ke la ilitum asar Raju Tisso lo, non haladak chairman council pen ta manbomlo, lasi nanglangji mene pu alam lo ba nanglangbomlo alangli. Laso atovar keselam de. Lake laso labangso along thokdet pen. Tamane nanglangle pin pule pudet ta choklo. Kok mane la arlong abangsi ekdom pu amat. Ako nanglitum mata thek-ik longlo mati. La pine pine rular sular ta pakoi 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 ta ave. Laso alam iklo lasi. Hala pu pen neli sar atum pen keting kachiningri kangtung abang ke to sand gravel setame nangthok hek ba nangthokvek asonte pusi nelitum ahin rat pen kachiningri dun ke lahelo. Nelitum ke nelitum ato arong lo apot ahut pen ke jirlo dam thai, phirlo dam thai, ahut pen ke patikung patut patat ta do tahai alam abang ke lahelo ke lapen keso ke-un-e pini ne ta. Bangsi pini labangso atovar ke henu pen. Oh, no, non ta labangso, non arlong kethur-un-e abang ta do. Kethur un-e abang ta do. Oh. Si non ma koson atovar? Black to pink, tanang ke black to pink si nelitum ke ning ha. Nelitum abang ke black to pink ha, ta black to pink le un-e pu ethak tame la, labangso arlong panai thimji aphan. Laso an le nangpi un-an ta la sar. Ilitum asar Raju Tisso aphan chiningri padikrim. Chupak Keling arong lasi nanglitum aphan nangchophatlo, ardi kehingno ajoine si nelitum nanglitum aphan nangchophatlo. Nangchophat-ik ke keso ke-un-e ta nelitum kedam pu ta nane delivery pusi ta dak tovar hu plot ta nelitum dopiklo. Sorkar atum ne bonai pipedet ma nelitum lasi kesunglo. Lasi ajat abidi pen pusitame nelitum aphan la ardi ne bonai pitha pusi chiningrilo nelitum sorkar aphan. Labangso atovar ke heno. 15 bosor ta soselo ne pine ho. Neli ta ha bihoi lang pen non neli kesarki ko-an. Non anta ani keme dun longlelang, dam longlelang, tiroi dun longlelang. Lasi sorkar aphan ta chiningrilo, kopi apotsi itum ke ali keme dun longlelo ma, ithek longle ma pusi nelitum ke chiningri thulo. Lekon. Ipin non along kachingkoi lake non het jong lang ho, hopta anta avelang kachingkoi thurun ipin ta dolang, laso ali kedam arlong kapatikung do. Het jong lang lake jo ho, atak, Kiling hem arleng. Ante laso ke Raju Tisso aphan si chiningrilo. Council chairman. La chairman. Raju Tisso aphan chiningrilo, ali ne bonai pinangpo. Lahenlo nelitum ke. La ali thu le thorlo. Lasi ali ne kepiji aphan, nelitum aphan, ne kapedam mene patiroi meji aphan keso ke-un-e kachepon meji aphan lasi puthot chiningri thulo. La Dorsing Ronghang sir aphan, nelitum ali ne kebuji aphan la Kiling arong, Nopak Kiling arong ali nangkebuji aphan chiningri.